Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An der Rubrik Retro schwätze mer haut iwwer en Artikel, deen de 16 Oktober 2016 op der Internetsäit rtl 5 Minutes publizéiert gouf. Luxembourg, Maison du Luxembourg à Thionville, Stéphane Bern et Xavier Bettel célèbrent un anniversaire, donc de 2016. An hei lénks, dat ass den Här Bern, an hei riets, dat sinn ech. An do an der Mëtt, do ass dat Bichelchen, dat mer virgestallt hunn, Apprendre le luxembourgeois. Pour les dix ans de la Maison du Luxembourg à Thionville, le célèbre animateur Stéphane Bern a présenté un livre de Jérôme Lulling. Le livre est titré Apprendre le luxembourgeois, Lëtzebuergesch léieren et il a été présenté lors de la cérémonie d'anniversaire de la Maison du Luxembourg. Le Premier ministre Xavier Bettel était également de la partie ce samedi. An hei sinn e puer Fotoe vun deem Event. Jo, soss ass do elo näischt. Da kucke mer eis d'Foto nach un. Hei lénks, dat ass den Här Bettel, hei riets, dat sinn ech. An do, dat ass dat Bichelchen Apprendre le luxembourgeois qui a donc été distribué gratuitement. Voilà, 10 Joer Maison du Luxembourg à Thionville. Den Här Bern. An do sinn dann och nach Politiker vun Thionville. Voilà. Dat Bichelchen ass also vun der Maison du Luxembourg publizéiert ginn. Hei ass d'Internetsäit maisonduluxembourg.fr. Voilà. Kënnt Iech eng Kéier ukucken. Do ware mer. Dat ass d'Maison du Luxembourg. Ganz flotten Eck. An Dir fannt d'Broschür och op der Internetsäit exercice.lu. Hei ass de pdf Apprendre le luxembourgeois. Voilà, do ass och e klenge Video an do ass de pdf. Wann ech do drop klicken, da kënnt dee ganze pdf. Do ass en. Bon, c'est vocabulaire basique pour apprendre le luxembourgeois, la famille. Par exemple, voilà, la première leçon, voilà. La mère, d'Mamm, le père, de Papp an esou weider. Donc si vous allez sur exercice.lu, vous cliquez ici sur la boîte Dokumenter. Il est là, PDF Apprendre le luxembourgeois. Et donc vous pouvez aussi le télécharger en format PDF et j'ai aussi enregistré quelques leçons en format vidéo sur YouTube. An dat war et och schon nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!